Krenula sam u Mitrovicu Ibarskom magistralom, tamo su čučavci i traktori i drveće otežalo od voća i devojčica sa golim pupkovima. Stigla sam do Kosova, dakle moja majka i njena majka i sestra mi se tamo rodila, a doktor je bio pijan. Videla sam američke vojnike guzati su, jedan je nosio bifokalne naočare. Dosta su mali, možda neke veće šalju na druga mesta. Svuda su visile zastave, meni to ne znači, zastava je zastava, u vojsku nisam išla, nisam ni sposobna i velika sam kukavica i lažem kad zine. Trava je bila toliko zelena da ubada i nebo je bilo tako blizu da uspava sladak san na pustom polju. I šta će tu ti guzati vojnici naoružani do zuba i onda se videla znak sa desne strane, na njemu je pisalo Banjska. I tu me je stigla i baba, i majka, i sestra, i zemlje, i groblje, i bar voda, i tu me je stiglo i neće da pusti i nikad neće da pusti jer sam se setila. Usred noći bi se setila i nikad neću da zaboravim Banjsku, zato što neko beše Strahinjiću Bane, beše Bane u malenoj Banjskoj. Jesus died for somebody's sins, but not mine. Ako vi sad imate neku svoju patnju koja može biti egzistencijalna, može biti ljubavna, može biti erotska, može biti porodična, vi možete naći pesmu koja će da vas spasi da se ne ubijete. Oh, they belong to me, me.